Stallone, stallone. Stupenda, stupenda. Tutta, fino Torniamo su, ragazzi! Pian piano, mo! È straordinario, veramente straordinario. Vai tu? No, no, io sono le prese. Ah, ok. Ok. Dai, Ste! Vaffanculo. È finita così. Ciao!